Bhín talta ionta tábhacht agam san ar chuma an man na hebre seo. Dhearú caiinte dhéanamh Héimeas na Gréanna agus an taltach. Agus bhí sé meastar deacair agam díriú isteach go díire Héimeas na Gréanna nar a bhí me gáil frídin ar seán a tan airad sin éhar an amachtaí bhain leis an afiáhan a Gaelic fad chuige alú. Níl scríbnear a bit scríbhar éh, scríbnear canala na scríbnear altach a bit nar scríbhar an talta go héirí idir 19 agus 19 Is céimar ag málinn da gine bí ó bhfuil sam acu stair na Gaelic agus go héirí is stair Gaelic chuige alú aircian ar seo do maithatan ó híomh taide dhéanú ar a teanga bhhar lethe Gael chuige alú fan teanga stair na Gaelic is a tréimh sin chuirsaí plitiíochta an sa tréimh sin is fiú go mór coplú uair a chathe a gart lein éigean agus sihir a chathe leis an taltach.